Эһиги күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн тохсунньу 23 күнэ эһиги буоларын курдук бу чааска, бу күҥҥэ эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Быйылгы 2026 сыл культура сылынан биллэриллэн, бу эйгэ үлэһиттэрэ үлэлэрин дириҥник, суолталаахтык саҕалаатылар. Бүгүҥҥү биэриигэ биһиги сахабыт культуратыгар дириҥ суоллаах-иистээх Сергей Зверевка анаммыт научнай конференция туһунан уонна Саха театра төрүттэниитигэр сүҥкэн суолталаах наара суох туһунан кэпсэтиэхпит. Биһигини кытары бииргэ буолун, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үҥкүүтүн театрыгар Сергей Зверев Кыыл Уолун нэһилиэстибэтэ фольклортан сцена искусствотыгар диэн научнай практическай конференция туһунан кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Ол курдук миэхэ бүгүн күндү ыалдьыттарым Саргылана Дмитриевна Омукова, Сунтаар улууһун культуратын уонна айылгытын киинин салайааччыта уонна Николай Павлович Петров, Сергей Зверев-Кыыл Уол аатынан Саха Республикатын үҥкүү театрын уус-уран салайааччыта. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу сыл аҕаланыыта олох эһиги театргыт дириҥ суолталаахтык саҕалаабыт тохсунньу бу 19 күнүттэн үлэ бастакы нэдиэлэтигэр олох дириҥник хорутан үлэҕитин саҕалаабыккыт дьыл туһунан баһаалыста. Бу билэрбит курдук бу 2025 сыл ааспыт сыл биһи улуу чулуу киһибит Сергей Афанасьевич Зверев 125 сааһын атардыбыт. Вот 105 сыл сылыгар биһи театрбыт олох күүскэ үлэлээтэ дии ханаада. Икки премьера Сергей Афанасьевич Зверев айымньыларынан вот Россияҕа 10 субъекка ырыттыбыт, барытыгар научно-практическая конференциялаах, круглый столлаах. Бу Сергей Зверевпит туһунан Россия кэпсээһин кэпсээтибит. Онну таһынан бу тохсунньу уон тохсус дьыалатыгар Бу биһи театрбыт Сергей Зверев анаан уонна кини юбилейин түмүк хайдар бэйэбитигэр санааммыт түмүк юбилейный сылын түмүктүүр курдук научно-практическая конференцияны тэрийдибит. Бастатан туран кэлбит ыалдьыттарбар мин барҕа махтанабын театр аатыттан уонна бэйэм ааппыттан бу НПК туох да үрдээх элбэх бу саха сиригэр элбэх биллэр биһи учуонайдарбыт, философтарбыт, филологтарбыт, искусствоведтар, музыковедтар кэлэн кыттыннылар. Туох да сүүрбэччэ доклад, сүүрбэччэ выступление тебе биһинчитте буолан выступайдаатыбыт. Тэрийдибит. Бу НПК тэриллэрэ сүрүн суола диэн это биһи бу үҥкүү театрбыт директорын салалтатын аат Саргылана Никитична Борисова салайан ыытта. Онно бу сүрүн ключевой дух хайдары сүрүн тех буоллаҕына бу үҥкүү театрын стратегиятын бастаан билиһиннэрдибит ученыйдарга буолбакка Осанин республикаҕа бу стратегиябыт 2030 сылга ыллы уонна 36 сылга диэн көрүлүннэ. Стратегия диэн бастатан туран сайдыы былаана диэн буолбатах. Стратегия диэн бу биһи Сергей Зверев уонна аатын ылар буолар быһыытынан бу театрбыт инники кэскиллээх туох үлэтэ буоларый диэммит ол стратегиябыт иһигэр туох да үрдээх киэҥник барытын араарыллан барытын таһаардыбыт. Онно холобур ити 1990 сылтан хаҕалаан бу театрбыт хайдах үүнэн суолун көрдөрдүбүт. Уонна билигин бу стратегиябыт хэттэ дириҥ хайысхалаах буолла. Вот ол доклад иһиннэрэн дьон кэлбит дьон биһирэбин ыллыбыт. Вот уонна маннык стратегия мин өйдүүрбүнэн атын театрдарга маннык улахан дириҥ стратегия Өссө даҕаны тахалик этэ. Наука өттүнэн. Хайдара биһи наука өттүнэн. Уонна оттон сыалбыт задачабыт диэн бу үгэһи дириҥник өйдөөһүн. Вот уонна кинини биһи культурабыт дириҥ суолун хайдах тутуһарга дириҥник өйдөөн, научнай да өттүнэн, практическай да өттүнэн бу театрбыт бу үлэлээн кэлбит дириҥ үлэтин өссө хайдах сайыннаран саҥалыы оҥорорго диэн. Онон бу стратегия бу НПК-ҕа биллэриллибитэ олус диэн үчүгэй диэхиннибин тус бэйэм, потому что биһи любой, любой айар коллектив, любой айар киһи хайдара этаптаах түмүктэрдээх олоҕун тухары ол курдук биһи театрбыт бу стратегиянан Сикис бу именно бу Сергей Афанасьевич Кыыл Уола 125 сылын юбилейин түмүктээн уонна саҥа суолу арыйар хайдах инникитин хайдах үлэлиибит диэн былааммытын туруораммыт ону бигэргэттибит. Оннуттан НПК-га биһи махтаныахпыт тустаахпыт бу биһи культура министрэ Афанасий Иванович Ноев кэлэн кытынна вот Сунтаар улууһуттан туох да уонтан тахха киһилээх делегация кэлэн специально кытыннылар ким Постников Афанасий Васильевич Ил Түмэн депутата уоннаттан Сунтаар главата бэйэтинэн вот Анатолий Васильевич кэлэн эмиэ кытынна. Онон бу НПК-ҕаттан биһи хомуйдубут бастатан туран Сергей Афанасьевич Зверев аймахтарын, оҕолорун, сиэннэрин вот улахан дакылааты, сүрүн дакылааты Варвара Сергеевна Зверева Иванова аахта. Вот. Уонна Түгүл Сергеевич Анна, Иван, Анна Николаевна Зверевтэр кэлэн кыттыннылар. Уонна улахан учуонайдарбыт Ульяна Алексеевна Винокуроваттан саҕалаан, вот Василий Васильевич Илларионов. Чэ бу культура эйгэтигэр Сергей Зверевы чинчийбит, үөрэппит дьоннор кини үлэлэрин айымньытын хаспыт дьоннор бары кэлэн кыттыннылар. Ол курдук Арктический институт, университет билигин кыттыынылла Хотугу Илин Сибирда федеральный университет кыттыынылла уонна атын коллективтар. Онон үрдүк тэрээһиннээх тик барда диэммит бэйэбит сыаналыыбыт уонна улахан сыанабылы ыллыбыт диэхпитин баҕарабыт. Онно самое главное Бу 25 сылгаттан биһи күүскэ Сунтаар улууһун кытта үлэлээтибит. Оннук. Онон бу ситиммитин быспаккабыт өссө даҕаны киэҥник үлэлиэхпит диэн бигэ эрэллээхпит. Уонна бу стратегиябытын тутуһан бу стратегия улахан бэчээккэ тахыаҕа сотору. Онон тутуһаммыт бу Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүүтүн эрэ өттүнэн буолбакка, кини ырыатын-тойугун, дорҕоонун, то есть музыкатын эмиэ үөрэтэргэ диэн статейка киирбитэ. Уонна оттон быйылгыттан музыка уонна үҥкүү театра буолаары сылдьабыт. Ньучалыта театр музыки и танца имени Сергея Афанасьевича Зверева Кыыл Уола диэн. Үҥкүүрэ буолбатах. Үҥкүүрэ буолбатах. Потому что саха саха хамсаныытын саха дорҕооно биһи улахан багажтаахпыт, үлэлээн кэллибит профессионально, онон биһи республика биир биллэр соҕотох театрбыт. Онно Сергей Зверев аатынан театр да суох, Россия да суох, республика да суох, онон биир тутаах киһибит аатын ылбыппыт сүкпүпүттэн киэн туттабыт. Киэн туттабыт, эппиэтинэстээх, онон үлэлиэхпит хамсыахпыт. Төһө тылы Саргылана Дмитриевна биэриэххэ, бу Хонтаартан делегация буолан кэллигит, ону бу конференцияҕа кытынныгыт дуу, дьүллүүр сүбэҕэ олордугут дуу, баһаалыста. Үүммүт үтүө күнүнэн, ото биһиги Сунтаар улууһуттан барыта үстэн тахха киһи буолан кэллибит. Уонна араас тэрээһиннэри, көрсүһүүлэри, төгүрүк остуоллары ыыта сылдьабыт. Ол быһыгар бу бастан аан бастакыннан оттон научнай-практическай конференцияҕа истээччи, көрөөччү уонна инники үлэбитигэр туһанааччы быһыытынан көрдүбүт-иһиттибит. Ото бу итэтиэллибитин курдук Николай Павлович эппитин курдук биһиги үҥкүү театрын кытта үрдээх итимнээхтик үлэлиибит. Тоҕо диэтэххэ ото биһиги киһибит киэн туттуубут Сергей Афанасьевич Зверев аатын үгэллэр. Уоннаттан үлэлээбиппит номнуо ыраатта. Өссө үлэбит күүһүрэн, ситимнэһэн, чугасаһан иһэбит. Онтон мин наһаа үөрэбин. Тоҕо диэтэххэ оттон бу ытык киһибит быйыл ааспыт сылга өрөгөйдөөх 125 сылын туолла. Оннуттан үлэ-хамнас сылы уһупту үрдээх тэтимнээхтик барда. Онуттан улахан бу халайааччыларбыт даҕаны элбэхтик бэлиэтээтилэр. Ким биһиги улууспут аҕа баһылыга Анатолий Васильевич кэлэн итиннэ бэйэтинэн кыттыыны ылла. Уонна Анатолий Васильевич уопсайынан култуура хайысхатын үрдээҕин өйүүр, өйдүүр буолан биһиги Хунтаарбыт улууһугар төрүт үгэс, култуура, саха тыла барыта тэтимнээхтик үлэлээн бара турар. Бу НПК-ҕа үрдээх элбэх учуонай кыттыыны ылан кинилэр санааларын иһиттибит. Инники үлэбит эритини барытын туһаныахпыт. Уопсайынан наһаа үчүгэй тэрээһин буолан ааста. Онон бу хаҥа халайааччы Саргылана Иннокентьевна эдэр эрчимнээх киһи киирэн хайдах эрэ үлэбит тэтимэ түргэтээтэ дии саныыбын. Онон үчүгэйдик халгыы үлэлиэхпит. Оннук. Онто үбүлүйдээх ылга бу улахан тэрээһиннэргэ ханныктара ааттаталыан этэй? Үбүлүйдээх ылгыттан биһиэхэ бу улууспут халамтатын туруорсуутунан холобур биһи хаамай ытык сирбит ыһыахтыыр түһүлгэбит буолар. Онно тутуулар бардылар. Ол курдук олорор трибуна тутулунна, Хорчуоппа диэн тутулунна, Хорчуоппа диэн тугун атын улуустар олоҕой дөбөттөр. Биһиэхэ үрдээҕин итиннэ болҕомто уурабыт. Уонна оттон хас биирдии нэһилиэккэ Хүүрбалтан нэһилиэкпитэ ураһалар тутулуннулар. Сөп. Ити эбии тутуу барда. Оттон ону тэҥэ хаамай хүрүн болҕомтобутун ыһыахпытыгар уурабыт. Манна боллоона уон тыһыынча киһи кэлэн ыалдьыттаан ааста. Ону тэҥэ тоҕус оһуордаах түһүлгэ диэн бу фольклор бары көрүҥнэригэр республиканскай таһымнаах фольклор көрүҥнэригэр күрэс ыытабыт бэстибээл. Быйыл буоллаҕына бэһис сылын ыытыллыахтаах. Онуттан республика үрдүкү халамта өйдөөн көрөн, бу чахчы кэскиллээх күрэс эбит оҕолорбутун бу күрэһинэн нөҥүөлээн саха тылыгар, төрүт үгэһигэр сыһыарар эбиппит диэн өйдөөн, билигин олох улахан республиканскай таһымҥа ылабыт диэн министерство, культура министерствота үлэлэһэ олорор. Онон оттон быйыл бэһис сылын ыытыллыахтаах. Манна оттон хүрүн үбүлээччибит, биһи биир дойдулаахпыт киэн туттар киһибит Матвей Николаевич Евсеев буолар. Кини итиннэ бириис пуондатыгар барытыгар 100% үбүлүүр. Онуттан былырыын ыыппыт Дьокуускай куоракка былырыын уонна ол иннинэ сылларга Дьокуускай куоракка кэлэн ыыппыппыт. Ол иннинэ Хунтаарбыт улууһугар ыытаһдьыбыппыт. Манна оттон 900-тэн тахха киһи кыттыыны ылбыта былырыыҥҥы холобур таһыма үрдээн-үрдээн иһэр, кыттааччы ахсаана элбээн иһэр, саамай кыра кыттааччылар 4-5 саастаах буолааччылар, саамай аҕа кыттааччылар тоҕуһунча аҕа уоннарын тахсыбыт дьоннор буолаллар. Ону тэҥэ оттон Ытык бэлиэ диэн оҥороммут республика улахан улуустарынан барытынан кэрийэн 16 улууһу кэрийэн кэлбитэ. Онтукайбыт Дьокуускай куораттан түмүк Дьокуускай куоратынан түмүктэнэн Дьокуускай куорат биһиэхэ илдьэн ытык ыһыахпытыгар итиннэ эмиэ төттөрү туттарбыттара. Ол бэлиэбит оттон билигин Унтаарбыт улууһугар турар. Хас биир биһи Унтаар улууһун бэлиэтэ Аар баҕахпыт, онон Аар баҕаҕы эргэ биэрэп олорор анныгар уонна Аар баҕахпытын ойуулаан дьүһүннээн маһынан туохха оҥоттороммут ити кэрийтэрбиппит. Ити бэлиэбит. Оннуттан хас биирдии улууска тиийбитигэр онно бэйэлэрэ ааттаах-суоллаах халамаларын онно ыйаан испиттэрэ. Онон 16 улууһу кэрийэн кэлбитэ. Ити улахан эмиэ тэрээһин буолар республиканы бүттүүн хамсатыы. Манна буоллаҕына ити бэлиэтиийбитигэр эмиэ фольклорнай түһүлгэлэри, көрсүһүүлэри, төгүрүк остуоллары, кэнсиэртэри игин ыыттылар. Онон түгэнинэн туһанан кэллиэгэлэрбэр, култуура салайааччыларыгар барыларыгар махталбын тиэрдэбин. Уонна өссө Онтон даҕаны араас улахан тэрээһиннэр буоллулар. Биһиги былырыыҥҥы ыһылбытын биһиги биир дойдулаахпыт Митрофан Мартынов туруорутугар Уол Дуолан бухатыыр олоҥхоннон аспыппыт. Онтон быйыл ити научнай-практическай конференциянан арыйдыбыт. Бу үҥкүү театрын кытта өрдөөх үчүгэй диктэрийдилэр. Ону тэҥэ оттон бу үҥкүү театра биһиэхэ тиийэн ыһыахпытыгар кынчарҕаннаах кыыс кыыдаан бухатыыр олоҥхону туруораннар үрдээх биһирэбил ылбыттара. Премьерата Премьерата онно Һунтаарга ыһыах биир күн иннинэ Биэрэп киинигэр ыытыллыбыта. Үрдээх үчүгэй, онтон дьон-сэргэ олох аныгылыы ураты туруоруу диэн үрдээн хайҕаатылар. Онуттан биһиги астынан буоллаҕа дии, үлэ-хамнас хитимнэнэн бара турар. Сергей Потапов туруоруута. Сергей Потапов Сунтаар улууһуттан. Мин уонна биири этиэхпин баарабын бу научно-практическай конференцияҕа биһи Сергей Афанасьевич Зверев үҥкүүлэрин сүгүргэтии Хаамай главная задачабыт диэн. Онно бу биһитин кытта үлэлэспит Сунтаар улууһуттан Ирина Еремеевна Абакумова, ити биир биллэр хореограф-постановщик уонна Сима Петровна Толстякова. Кинилэр бу ситим, батас, саһыл үҥкүүтэ, оһуор үҥкүүтүн олох хайдах уруккуттан хайдах буолбут, хайдах матыыптаан, хайдах хамсаныылаан барытын хаҥаттан дьиннээҕин сүгүргэтэн туруордубут. Ол барыта Сунтаар улууһугар да толоруллубута уонна бу НПК-бытыгар эмиэ ити сүдү үҥкүүлэри көрдөрдүбүт. Архаическай үҥкүүлэр. Олох архаическай үҥкүүлэр. Сергей Зверев үҥкүүлэрэ улаханнык уларыйыахтаах диэн хаддар ити барыта үҥкүү хамсаныы барыта символынан ол символларын үгэс быһыытын олох эбэһээтин сиэрин туомун эбэһээтин тутуохха наада диэн дорҕооно вот дорҕооммут эмиэ уларыйан бу дьиннээх былыргы ити кыл инструменинэн кыл саха ансамбыл кыл кырыымпа ансамбыл биһи оркестрбыт оҕолонон аастанан көрдөрөммүт үчүгэй баатык этэргэ үрдүк таһымнаахтык ааста. Онтон үлэлэргэ киирдэххэ, холобура, иһин биир кыайыылаах диэн баар дуу, бэлиэтэннилэр дуу, кимнээх бэлиэтэннилэр? Оттон билигин бу НПК түмүгүнэн биллэн турар резолюция тахыаҕа, түмүк тахыаҕа. Вот ол уонна биһи театрбыт оттон тэрийбит буоларын быһыытынан НПК кэнниттэн эбэһэтинэ сборник тахыахтаах, кинигэ тахыахтаах. Бу манна киирбит үлэлэр барыта сырдатыллыахтара. Онно вот туох баар кэлбит учуонайдар бары бэйэлэрин санааларын этэн хайдах да инникитин хайдах көрөбүтүй, туох сайдыы барыан сөбүй. Хаамай интэриэһинэй аныгылыы көрүү холобура интэриэһиргээбит холобура үлэҕит ханныгый? Мин оттон биһиэхэ барытын интэриэһинэй буолла. Барытын интэриэһинэй. Биһи театрбытыгар осенен спектакльлэр, премьералар буоллахтарына барыта авторскайдар. Ол аата хаһан да толоруллубатах. Хайдар оннук төрдүнчү спектакль бу күҥҥэ дылы оҥорон кэллибит. Сергей Зверев биэс улахан спектакль репертуарбытыгар баар. Вот ити оһуор туостан хаҕалаан Оргуһахтаах кыыс, Кулустай Бэргэн, Хара Саһыл уонна бу былырыын кычырҕаннаах харахтаах кыыс кыдаан бухатыыр диэн эмиэ олох биллибэтэх. Онон өссө даҕаны бу Сергей Зверев айымньыларын биһин 5 сыл буола-буолабыт ити эбэһээтинэй үбүлүөйдэригэр премьера оҥоробут. 2000 сылтан аҕалаан бу 2005 ыллы. Онно уже билигин токуйдан Сергей Зверев 130 сылыгар уже үлэ хаалан надо. Уже бэлэмнэнибит да. Оны самое главное дорҕоонун уонна музыка өттүн Музыка өттүн, дорҕоон өттүн уонна үҥкүүтэ үҥкүүтүн улахан аҥаарыттан репертуарбыта киирдэ, но үлэлэр иһин биир бара тураллар. Ол аата музыка өттүгэр кырдьык Музыка өттүгэр бу хайыһыахха наада. Үҥкүү уонна музыка театр буолар бу быһыытынан Сергей Зверев үөрэтиллибэтэх өттө өссө да байҕал буолла дии. Вот ону барытын үөрэтэммит бу киллэриэхпитин наада. Аны бу конференция улахан дьоҥҥо, онолгу үлэһиттэригэр буоллаҕа дии. Онтон оскуола оҕолоругар киириэ дуо, уоннаттан бу конференция халҕаныа дуо диэн. Бу конференция үлэтэ мин саныахпар бу түмүгүнэн улахан хамсааһыннар тахыахтара дии саныыбын, потому что ону барытын быһыдьыттар учуонайдар да эттилэр. Уоссанан кэнчээри ыччаттар хааллар буолла биһиэхэ. Вот сиэрбитин, туоммутун, үгэспитин, Хаамай ити стратегия оһорулла сылдьар барыта. Онно хаамай главный торукпут задачабыт диэн онно сытар буоллар. Хаалларан ол үгэһин үҥкүү хамсаныы дорҕоон хаалыыта бу уопсай биһи республика культуратыгар улахан кылааты киллэрэр уонна самое главное эдэр ыччаттарбытыгар тылбытын, өспүтүн, сиэрбитин, туомутун, культурабытын Итирдэхпинэттэн омук да быһыытынан эмэлиэхпитин сөп буолла. Онон бу культура үлэһит уосанан культура үлэһиттэриттэн просто инники туруктаах. Киниттэн кинилэртэн тутулуктаах. Онон ити быйыл бу Айсен Сергеевич культура сылынан уонна Россия бу норуоттар сомоҕолуутун сыла хайдар ити ситимнээх ата мин тус бэйэм олус үөрдүм уонна культура көтөхтөҕүнэ культура хаал үлэлээтэҕинэ инниктик буолла хааллардаҕына омук быһыытынан хаалыахпыт диэммит санаалаахпыт. Сөп. Оччотугар бу эһиил баччаларга эмиэ ыытыллар былааннаах. Былааҥҥа туруоҕа. Билигин өссө чинчийэммит бу кэлбит ыалдьыттары кытта бииргэ үлэлэһэн билигин практическая конференция бары мустан олороммут санаабытын үллэстэммит онтон санаа оноо киирэр буолла уже билигин кэпсэтиилэр бара тураллар вот онон үлэлиэхпит уонна оттон Сунтаар улууһун кытта бу дойдутун эбэһээтин буолла ситим быстыбат. Сөп бүгүҥҥү биэригэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Үлэҕитигэр өссө даҕаны ситиһиилэри, өссө даҕаны киэҥ инникилээх буоллун бу үлэҕит. 1906 сыл тохсунньу ый үһүс күнүгэр Василий Васильевич Күлүмнүүр көҕүлээһининэн Петр Аммосович Охлопков наара суох бэрт киһи Бэриэт Бэргэн олоҥхотунан Дьокуускай куоракка бирикээсчиттэр кулууптарыгар үс көстүүлээх спектакль турбут. Ол күнтэн ылата биһиги хотугу сирбитигэр театр тыйаатыр искусствота саҕаламмыта диэн туран, бу күнү Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев Саха театрын олохтоммут күнүнэн аахта. Онон Саха театрын төрүттэниитигэр наара суох аата ыкса сибээстээх диэн өйдөбүлү санаан, Петр Охлопков биир дойдулаахтара Уус Алдан Суотту нэһилиэгиттэн ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук Василий Петрович Баишев, Суотту нэһилиэгин баһылыга, Раиса Николаевна Черкашина, Уус Алданнааҕы кииннэммит библиотекалар тиһиктэрин Суоттутааҕы модельнай библиотекатын сэбиэдиссэйэ уонна Евдокия Яковлевна Портнягина, Бороҕоннооҕу оҕо искусствотын оскуолатын Суоттутааҕы филиалын уһуйааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Дьэ, киирии тылы баһаалыста Василий Петровичтан. Сүтөгүл үтүө күннэн. Аты биһи нэһилиэкпит Суотту нэһилиэгэ бу улуу эбэбит Өлүөнэ кытылыгар бу Дьокуускай куораттан 5-8 километр аллараа уҥа биэрэгэр баар. Онтон биһи нэһилиэкпитигэр үс бөһүөлэк, үс бөһүөлэктээх, Оҕуруоттаах, Хоноҕор уонна Саһылыкаан диэн. Киһибит ахсаана 1725 киһи пропискалаан олорор. Оттон биһи нэһилиэкпит былыр-былыргаттан бу остуоруйа дойдутун диэбит курдук элбэх культура эйгэтигэр биллэр дьоннордоох. Ол курдук 21 олоҥхоһут бу 19 сүүрбэһис үйэлэр кирбиилэригэр ыллаан-туойан олорон ааспыт сирдэрэ буолар. Ол курдук оннуттан биһи киэн туттабыт биһи биир биир дойдулаахпыт улахан бөдөҥ общественный деятель поэт, суруйааччы Сергей Степанович Васильев-Борогонскай биһи кининэн киэн туттабыт. Уонуттан дьоҥҥо-сэргэҕэ ити бэйэтэ маннык сытыы тылынан, өйүнэн биллибит бу наара оһуохпут Петр Амосович Охлопков буолар. Кини оттон бу тиэтиллибитин курдук тыһыынча 1805 сыллаахха бу биһи Суотту нэһилиэгэр Уулаах диэн алааска төрөөбүт. Аха, онтон олох олорон уһуннук уһун үйэлэммит киһи, 84 сааһыгар дылы олорбут киһи. Сарын диэн алааска ити тастыҥ бырааттарын кытта олорон онно өлбүт ити Суотту нэһилиэгэр. Итинник оннуттан кини бу этиллибитин курдук 1906 сыллаахха кини Бэлиэт Бэргэн диэн ити олоҥхотунан туох испиктээкил туран онтон ылата бу театр искусство бу тааһаха иһигэр төрүттэммитэ диэн билигин бэлиэтэнэрди. Ол оннуга кылгастык эттэххэ итинник. Олус үчүгэй онтон тылы Раиса Николаевна биэриэххэ бу наара суоҕу үйэтитиигэ туох материаллар баалларый, туох кинигэлэр, суруйуулар тиһиллэн хааллылар. Биһиэттэн Суотту мен биир дойдулаахпыт биллиилээх журналист Павел Васильевич Пермяков Тэлэкэ 1993 сыллаах мин тутан олоробун. Маннык алтон страницалаах норуот сэһэннэригэр олоҕурбут кинигэни таһааттаран турардаах. Маннаттан наара суох туһунан урукку отон кини кытта алтыспыт дьоннор суотту дьоно алтыспыт дьоннор сэһэннэрэ, кэпсээннэрэ уонна үһүйээннэр наара суох бэйэтэ кэпсээбит сэһэннэрэ киирэ сылдьаллар бу кинигэҕэ үрдээн интэриэһинэй кинигэ уонна буоллаан оттон биһиэхэҕэ бу 2013 сыллаахха Суотту былыргы дьыллар мындааларыгар диэн Иван Васильевич Гоголев Бурҕас история кинигэтин таһааттарбыта. Манна буоллаана эмиэ уонча страницаны наара уһук туһунан ылан турар, уонча страница. Онно буоллаана эмиэ наара уһукка олоҥхолоро, кини туһунан эмиэ сэһэннэр, үһүйээннэр киирэ сылдьаллар. Оннуттан улууспутугар саамай бу олоҥхоһуттары сырдаппыт олоҥхо биһигэ диэн биһигэр диэн биһи Уус Алдаҥҥа элбэх олоҥхоһут олорон ааспыт дойдута буоллаа дии. Манна сүүстэн тахса олоҥхоһут олорон ааспыт сирэ. Манна буоллаана үс составителлаах Мария Захаровна Сивцева, Зоя Ивановна Данилова, Александр Николаевич Жирков буоланнар бу хомуйан таһаартарбыт кинигэлэригэр манна эмиэ наара суох биир боччумнаах миэстэни ылар. Кини туһунан сырдатыллар уонна кини 18 олоҥхотун аата манна киирэ сылдьар. 18 олоҥхону толорбут эбит. Уонна буоллааннаттан эмиэ Мария Захаровналаах таһааттарбыттара бу олоҥхолоох олох уустара диэн кинигэни иһэп. Бу кинигэҕэ буоллаана эмиэ Мария Захаровналаах үһүө буолан таһаартарбыт кинигэлэрэ. Манна буоллаҕына эмиэ наара суох туһунан үрдээх үчүгдүк кэпсэнэр. Манна буолла ити Национальнай библиотекабыт директорынан 60-70 сыллардаах үлэлээбит Тюнгрядов Захар Тимофеевич диэн баар эбит сөп. Кини Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ эбит сөп. Ол кини буоллаҕына бу театр Саха театра үөскээһинин туһунан улахан баҕайы ыстатыйаны 971 сыллаахха Хотугу сурунаалга таһаартарбыт эбит сөп. Ол ыстатыйатыгар була эмиэ Наара Уһукка улахан баай миэстэни биэрбит эбит. Манна буоллаана Наара Уһук ити 1906 сыллаахха тиэттибит дии. Тохсунньу үс күнүгэр туруорбут бэрт киһи Бэриэт Бэргэн диэн олоҥхотун үс хартыыналаах туруорбута диэн үчүгэй кэпсиир. Онно ол хартыыналарыгар туох-туох көстүбүтүн эмиэ үчүгэй быһаарар эбит сөп. Уонна буоллаҕына оттон бу Наара Суох олоҥхотун туруорууга режиссерунан Иван Евтропьевич Охлопков диэн режиссердаабыт эбит. Уонна буоллаҕына ким диэн Андросова Ионова Мария Николаевна кыттыбыт эбит. Иван Елисеевич Кулаковскай оонньуулаах Уйбаан кыттыбыта биллэр. Уонна буоллаҕына Николай Александрович Ожиков диэн политсыылынай Политсыылынай кини киһи кини художник художнигынан это гример уонна парикмахер быһыытынан манна көмөлөспүт эбит диэн манна үчүгэйдик ол ыстатыйаттан Мария Захаровналаах бу кинигэҕэ киллэрбиттэр эбит сөп. Ону аахтаххытына дьэ кырдьык даҕаны Саха театра бу Наара Уһуктан бэт киһи бэриэт биргэнтэн саҕаламмыт эбит диэн киһи итэҕэйэр дии. Биллэр-көстөр дьон оонньообуттар эбит. Биллэр-көстөр дьон оонньообуттар аха. Онон хаһыаттарга, журналларга элбэх баайдык Наара Уһуктуунан тахсыбыт эбит. Холобур, чэ бу Иннокентий Захаров суруйар сөп. Мүрү Харҕата хаһыакка 98 сыллаахха тахсыбыт эбит. Манна буоллаана туох диир кини Наара Уһуох төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэгэр 1923-24 сылларга Ньургун Боотур уонна Мүлдьү Бөҕө олоҥхолору испиктээк курдук туруорбута диэн. Ол аата Суоттутугар кини бу икки спектакли туруорбут эбит сөп. Онуттан манна ыстатыйалар. Бу биһиги кииннэммит библиотекабыт уонна Суотту библиотекатын фондатыттан бу кинигэлэр, ыстатыйалар кэлэн бу эһиэхэҕэ көрдөр олоробут. Оннуттан өссө салгыы сырдатар буоллахха, биһиэхэҕэ Суотту народнай театра диэн баар Василий Павлович Синогоев аатынан. Бу театрга бу театры төрүттээбит киһинэн Татьяна Афанасьевна Гоголева буолар. Уонна кини бу театрга Иван Гоголев-Кындыл Наара суох диэн спектаклин үрдээх үчүгэйдик туруоран турардаах эб. Уонна элбэх киһи болҕомтотун тардыбыт, элбэх киһи кэрэхсэбилин ылбыт спектакль сөп. Салгыы буола 2016 сыллаахха эмиэ өр сыл бу театрбыт режиссерунан үлэлээбит Варвара Захаровна Стрекаловская. Кини буоллаана эмиэ бу Наара Хуоҕу, Кындыл киэнин Наара Хуоҕу эмиэ туруоран эмиэ дьон кэрэхсэбилин ылбыта. Уонна буоллаҕына онтон кини төрүччүтүн үөрэппит киһилээхпит. Наара Хуох буоллаҕына үс бииргэ төрөөбүттэр дии. Үс бииргэ төрөөбүттэр эбит. Ону ол бииргэ төрөөбүттэр икки уолун кини бэйэтэ оҕото уруута суох буоллаа дии. Ону ол бииргэ төрөөбүттэрин сыдьааннара биһиэхэ суоттуга олороллор. Белолюбскайдар, Охлопковтар, Парниковтар диэн. Олор кинилэртэн була Парникова Екатерина Терентьевна диэн Саха Республикатын үтүөлээх зоотехнига олорор. Ол кини төрүччүтүн оҥорон турардаах. 2016 сыллаахха бу Наара Хуох төрүччүтүн оҥорбута. Эмиэ үрдээх кэрэхсэбиллээх үлэ. Оннуттан өссө тугу кэтиэхтээх этим. Оннуттан биһиэхэҕэ оттон бу 2998 сыллаахха бунаара суох юбилейыгар улахан тэрээһин ыытыллыбыта. Онно буоллаана Уулаах диэн алааһыгар сэргэ туруоруллубута, били төрөөбүт алааһыгар, олорбут алааһыгар. Уулаах диэн уопсайынан урукку өттүгэр наһаа туох били айан суолун кытыытыгар турар эбит сөп. Айан суолун кытыытыгар ити былыргы суол кытыытыгар турар буолан элбэх маннык айанньыт, элбэх киһи сылдьан ааһар сирэ эбит. Ол иһин буолла аһаа тохтоон кинилэргэ элбэх киһи сылдьар, элбэх кэпсээни, сэһэни, элбэх олоҥхоһуту истибит буолуохтаах, наара суох кыра эрдэҕиттэн. Уонна оттон бэйэтин талаана эмиэ оннук сайыннаҕа дии. Олус үчүгэй. Евдокия Яковлевнаҕа тылы биэриэххэ Саха Республикатын норуотун маастара, уонна бу наара суох мэтириэттэрин автора буолаҕын. Үтүө күнүнэн мин буоллаҕыттан ити наара суох портретын оҥорун диэбиттэригэр оттон бастаан кини туһунан билиэхпин баҕараммын 1998 сыллаахха онно уруһуйдаабытым бастакы портреты. Ону буоллаҕына ол саҕана оттон туох Кинини көрбүт дьоннор иһин бааллар эбит. Аймахтартан иһин ону ыйыталаһаммын бастакы ол портретым туохха киирбитэ. Кини хаартыската иһин суох буолан ол туохха кинигэҕэ иҥин бу туга киирбитэ. Үйэтилиннэҕэ дии. Онтон буллаҕына кини бэйэтэ буллаҕына Суоттуттан биир көстөөх сири Уулаах диэн алааһын оттон биһи онно постоянно сылдьабыт. Балыктыыр, отон үүнэр уонна хайа да өҥ кураан да сылларга маннык от үүнэр. Үчүгэй баайы алаас ону кини ол тугар ол сыл туох сэргэ туруорбуттарыгар ол сэргэтэ үһэ өттүгэр аны саардаах этэ ол аата кини төбөтө маннык төкүнүк төкүнүк өйдөөх диэн темаҕа оннук гыммыттар этэ онтон буоллаҕына мин буоллаҕына бэйэм масляный красканан наар туохтуубун урукку бириэмэҕэ онтон билигин цифровой туохха киирэн Олоҥхо фэнтези диэн бастакы цифровой художниктар туохтарыгар кыттаммын туох ол туохпут манна туохха тура сылдьыбыта Выставкаҕа. Выставкалаабыттара бастакы ол цифровой художниктар выставкалара ол выставкабыт туохтаан Мексикаҕа тиийэ баран тура сылдьыбыта. Ону ити Санкт-Петербургнаан, Москванаан иһин көрдөрбүттэрэ ол туохтарбытын. Үлэлэргитин. Онно оттон ким Наара уһуо бэйэтэ туох 18 олоҥхону суруйан хаалларбыт. Ээ суруйуо да оттон туохтаан бэйэтэ олоҥхолоон ыллаан. Уонна ити театр театрга ол туоҕун 1906 сыллаахха туруорбуттарыгар Кини бэйэтэ онно эмиэ кыттыспыт уонна аҕыс Ото олоҥхоһуттары үөрэппитигэр аҕыс үчүгэй олоҥхоһуттары онно туохтаан да бэлэмнээн үөрэтэн уһуйбута олох аҕыс киһи олох үчүгэй туох буолан тахсыбыттар олоҥхоһуттар буолан тахсыбыттар. Ону буоллаҕына мин кини туһунан ол билэр дьоннортон ыйыталаһарбар буоллаҕына биир кини отоһутунан эмиэ биллэр эбит. Ону отоһут тугунан туохтууругар ол биир чүөчэ баар эмээхсин баар этэ ол буоллаҕына кэпсииринэн кини быччахай диэн ыарынан ыалдьыбыт онтуга ыалдьарыгар дьонноро баран ол наара суох ыҥыра барбыттар ону тиийэн эппиттэрин кэннэ сразу ыарыыта олох ыарыы тиһилигэр сыппытым онтугам ол ыарыым ааһан хаалбыта диэн кэпсиир кэпсээбитэ онтон буоллаҕына Кэлэн булан ол бааһа эрэ хааллаҕа дии, ону эмтээбит дьэ. Оннук арааһынай, бэйэтэ арааһынай туога наһаа элбэх эбит. Талаана. Араас туга. Ону эмиэ араас бэтиэхэлэрэ араас бэтиэхэтэ эмиэ олох баппат эбит. Ону оттон ити сэбиэскэй бириэмэҕэ туох дииллэр эбит. Били олоҥхону, ойууннааһыны эҥин боболлор буоллаҕа дии. Ону бырачыастаан дуу хайдах ыһыахха кини олох да кыһыҥҥылыы таннан куобах бэргэһэлээх эҥин тиийэн кэлитэлии сылдьыбыт эбит. Оннуттан бөлүһүөк буолан арааһынай ону-маны билэрэ наһаа элбэх эбит. Ону дьоҥҥо туохтаан кэпсэтэлиир эбит. Ото дии аатын туһунан эмиэ кэпсэнэрдиин оҕо Ол наара суох аатыгар аатыгар эмиэ баар Аатыгар наара эмиэ суох баар. диэн. Ону ол тугар буоллаҕына Бу Аҕа дойду сэриитэ буоларын эмиэ дьоҥҥо Ону ол этэн турар. онно ким оҕото хайдах буолбутун, хайдах дьылҕаламмытын иһин барытын билэн этэн дьонноругар ону кэпсиир эбит. Кини 1942 сыллааха суох буолбут дии. Хараҕа суох буолан ол Хараҕа суох трахома ыарыытынан ыалдьан баран хараҕа суох буолан. Ону ол сэриигэ сэрии буоларын эрдэттэн билбит уонна дьонугар эмиэ эппит уонна буоллаана ол сэриигэ били дьон охторун биир дойдулаахтара суох буолалларын эмиэ билэ сытар эбит кини хараҕа суох киһи. Онон буоллаана кинини туох билиҥҥи тугунан ойун өтө көрөөччү быһыытынан эмиэ уонна норуот эмчитэ норуот эмчитэ Онно олох үчүгэй куоластаах олоҥхоһут. Ити былыргы ыарыыга трахома диэн баар дии, харахтарын быһа сиэтэллэр. Ону олох үчүгэйдик эмтиир үһү, салаан ылар үһү. Аха, оччоҕуна харахтара олох үтүөрэн кэлэр үһү. Бааһы, ол харах харахтарын уонна араас тииһик ыарыылары эмтиир эбит. Онон дьонун абыраабыт бу медицина туох кэмигэр. Оттон өссө үйэтитиигэ туох үлэ барарый холобур памятник өттүн буоллун, кинигэ буоллун. То бу икки сылынан наара оһох юбилейный сыла буолар, 170 сааһын туолуохтаах буоллаҕа дии. Сүүрбэҕис сылга тохсунньу ыйга дии. Онуттан биһиги бу нэһилиэк өттүттэн мээбит эмиэ улууспут уровенигар, республика уровенигар иннэ туруорсаммыт бу кини аатын үйэтитэргэ үлэ-хамнас ыытаары ыытарга бэлэм сылдьабыт. Оннуттан памятник да туруоттарыахпытын баҕарабыт, макетаттан бэлэм. Аха, макета бэлэм, оннуттан туруорсаммыт кини аатын үйэтитэммит инник эмиэ ол төрөөбүт алааһыгар дуу, ханна дуу сирин уотун быһаараммытын турар сирин быһаарыахпытын наада. Оннуттан өссө эмиэ Тэлэкэ Пермяков Павел Васильевич эмиэ наар туһунан кинигэ суруйа сылдьар, ол туһунан эмиэ ол кинигэ эмиэ оттон олоххо киириэ этэ диэммит бэйэбит баҕа санаалаахпыт. Оттон уонна буоллаҕына мин школа искусства үлэлии сылдьарбар оҕолор эмиэ олоҥхону наһаа элбэҕи уруһуйдаатылар. Ону олоҥхо арааһын олох арааһынайа холобур Говоров киэнэ туох Били көтөр ат баар дии. Ол биир эрэ оннук олоҥхо баар эбит. Оттон ол Наара олоҥхотугар буоллаҕына Батастаан Баатыр диэн уонныгар иҥин киирэн онно эмиэ киирсэллэр. Онуттан оҕолор уруһуйдаан эмиэ үйэтитэ ааххан сылдьаллар. Билигин буоллаҕына биир оҕом туохтаабыта. Олус бэрт. Евдокия Яковлевнаҕа махтаныахха, онтон наара суох олоҥхолорун өссө даҕаны билэн иһиэхпит. Салгыы үһүс түһүмэххэ эмиэ наара суох туһунан кэпсэтэбит. Онон күндү көрөөччүлэр, күөх экрантан ыраатман, ыалдьыттарбар махтанабын. Биһиги кытары бииргэ буолуҥ. Бурнашова толорутугар Ахтылҕан аартыгар диэн ырыаны иһиттибит. Салгыы Наара суох туһунан кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Дьал курдук ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Илья Степанов Дьокуускай куорат олохтооҕо, Наара суох аатын үйэтиппит хоноҕор олохтооҕо Георгий Васильев, Васильев чугас аймаҕа уонна Павел Васильевич Пермяков Тэлэкэ элбэх документальнай киинэлэр уонна уонта тахса кыраайы үөрэтэр кинигэлэр автордара, Россия суруналыыстарын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын телевидениетын уонна араадьыйатын туйгуна, Мүрү Суотту нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Ыалдьыттарым, уонна дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Илья Васильевичка, Илья Егоровичка биэриэххэ. Растыгын Илья Егоровичка. Бу наара суоҕу холобура үйэтитиигэ туох үлэ барбытый, туох суруйуулар хаалбыттарый, баһаалыста. Атын бастатан туран үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна бу биһиги республикабытыгар биллэринэн наара суоҕу наар көр-күлүү курдук ассоциация кэлэр буоллаҕына, бу наара суох бэйэтин дьиҥнээх толору аата Петр Амосович Охлопков уонна бу наара суох диэн аат киниэхэ иҥиитэ кини бэйэтин тылыгар, өйүгэр туттар тылыттан бу киниэхэ бу наара суох диэн аат иҥэриллибит эбит. Уонна наара суох бу тоҕо ити наара суох диэҥҥэ онтон били наара суохтук тыллаһар, наара суохтук били тугу эрэ этэр диэн утары били харда тылын истэннэр дьоннор оччотооҕу били олохтоох дьоннор киниэхэ ити наара суох диэн тылы туттарыттан наара суох диэн аат иҥэриллэн хаалбыт эт. Онон мин ити этэрим курдук били аймаҕым ийэм өттүнэн эттэхпинэ миэхэ таайым Васильев Георгий Васильевич Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, учуутал өр сылларга бу Суотту нэһилиэгэр история предметин учууталлаан кэлбит уонна бу бэйэтэ бэлиэтээһиннэриттэн Бу көрдөхпүтүнэ, бу 1989 сылга барытын ситэрэн-хоторон, типографияҕа бэйэтин ахтыытын бэлиэтээһиннэрин туттарар. Уонна 1993 сылга Чолбон сурунаал маҥнайгы нүөмэрдээх тохсунньу ыйга 1993 сылга кини бэлиэтээһиннэрэ бэчээккэ таххаллар. Онон бу күндү көрөөччүлэр, республика сэҥээрээччилэр бу наара суох туһунан билиэхтэрин, көрүөхтэрин, үйэтитиэхтэрин баҕарар буоллахтарына, бу Чолбон сурунаалга 1993 сылга маҥнайгы нүөмэрдээх ыстатыйатыгар, оттон ыстатыйата диэн буолбакка, кини бэлиэтээһиннэрин онно көрүөххүтүн сөп. Онон бу таккыыта эмиэ историялаах. Онон өр сылларга кини эриигэ эмиэ кыттар. Төрдөн биэс, төрдөн төрт сылга эргиллэн кэлэн баран, сэрии кэнниттэн бу наара суох туһунан ахтыыларын сөргүтэн, илиитинэн барытын суруйбута бу телевизорга баар көрөргүт булу. Кини бэйэтэ илиитинэн суруйбутун уонна эт мэйиитинэн, эт бэйэтэ көрбүтүнэн, бэйэтэ алтыспыт киһитэ буолар бу Георгий Васильевич. Баттанар машинкаҕа. То бу былыргыта билиҥҥи курдук компьютер хоох кэмигэр былыргы били машинканан хоруйан уонна охсон бастакы тос илиинэн ручканан хоруйдаҕа дии. Ручканан харандааһынан билиэтээһиннэрин онтон били бэчээккэ киллэрэн ол тугун мунньа сыппытын бу олохтоох учуутал Иннокентий Иннокентьевич Захаров бу сүүрэн-көтөн диэххэ да туруорсан бу типографияҕа киллэрэн 69 сылга туттарар. Ол сылга туттарбытын туһунан эмиэ Чолбон журнал редколлегията эмиэ суруйан турар. Уонна 93 сылга, ол аата хас сыл ааспытын кэннэ, үс сыл, үс сыл ааспытын кэннэ да, үс-түөрт сыл ааспытын кэннэ бэчээккэ таххар диэн. Онтон бу Георгий Васильевич элбэх ахтыылара билигин даҕаны кини төрөппүт оҕолоругар, чуолаан бу кини кыыһыгар Татьяна Георгиевна Васильеваҕа баар. Онон бу нэһилиэк онтон бу сыллар усталарыгар онтон үйэтитэн бу кини айымньыларын, кини суруйууларын, онон олохтоох да дьон уонна бу республика үрдүнэн элбэх дьон сэргээн, онтон үйэтитэн кинигэ таһааран, ыстатыйа таһааран, баттыбар Павел Васильевич эмиэ бу кини хомуурунньугар эмиэ көрөбүт, кини ахтыыларын, кини ахтыыларын хомуйбутун. Итинник чэ уосайын үйэтитии үлэтэ бара турар диэххэ дии. Уонна онтон ити кылгастык мин тоҕо наара суох туһунан ааттаммытын ити кылгастык этэн аһардым дии. Онтон өссө биирдэ этэбин ити республикаҕа тоҕо эрэ бу Петр Амосович Охлопков туһунан наар көр-күлүү, наар комедия, кини наар көрдөөх сырыылара, көрдөөх кэпсээннэрэ курдук биллэр буоллаҕына, кини мин этиэхпин баҕарабын биир хаамый биһиги сахабыт уус-уран тылынан уус-уран айымньытын кини олохтоохтук бэйэтэ өйүгэр, хааныгар илдьэ кэлбит биир киһибит буолар Саха сиригэр. Онон онтон эмиэ бу олоҥхо тун уонтан тахса олоҥхото биллэринэн бу билигин хас да автордарга киирэ сылдьар буоллаҕына кини онтон да элбэх эмиэ буолуон сөп. Онтон бу материалга киирбитинэн мин көрөрбүнэн уонтан тахса олоҥхотун киирэ сылдьар диэн дии. Ол курдук бүдүрүйбэт мүлдьү бөҕөтө эр туох диэн бэр киһи бэриэт бэргэн диэн да бастакы оттон толоруута диэн да онон бу илин эҥэргэ хотугу улуустар диэн эмиэ арахсаллар онтон бу илин эҥэргэ кини бу утуйан олохсуйбут олоҥхоһуттар бэйэ-бэйэлэриттэн истиһэн, ону бу олоҥхо диэн онтон фольклор биир көрүҥэ дии. Онон биһиги чопчу бу кини автор диэн эмиэ этэр кыаҕа эмиэ бэриллибэт курдук. Ол курдук биһиэхэ норуот тылыгар, өйүгэр, өйүгэр-санаатыгар тута сылдьар дьоннорбутугар хаалбыт олоҥхолор оттон бу кэпсэтиниллэн сурукка киирэн кэллилэр диэн дии. Уонна оттон биирдии даҕатан эттэххэ, наука филологическай наука кандидата Николай Захарович Копырин бу өр сылларга үлэлээбит биһиэхэ эмиэ тумус туттар биир чинчийээччибит бу наара суох 104 сааһа туолуутугар ыстатыйа таһааран турар Петр Амосович Охлопков наара суох 104 сылыгар анаан ырытыы оҥорон таһаарбыт ыстатыйатын эмиэ күндү көрөөччүлэр көрөн эмиэ билиэхтэрин сөп. Бу 12 ыам ыйын 12 1998 сыллаахха бэчээттэнэн таххыбыт ыстатыйатыгар эмиэ сүрдээх уһулуччу биһиги биир тумус туттар киһибит бу умнууга хаалан эрэр эбит үөрэтиэххэ наада эбит диэн итинник чэ этиитин нэн түмүктүүбүн мин. Алыс бэрт. Павел Васильевичка биэрэххэ тылы. Туох ити Георгий Васильевичтан мин учууталым ити сүрдээх үчүгэйдик тоҕун сыллаахха ыстатыйа тахсыбытын кэнниттэн сүрдээх улахан хамсааһыннар буолбуттар. Ити кэмҥэ оруобуна уларыйыы бөҕөтө бара турбута. Туох советскай тутул уже ыһыллан этэргэ диэри норуот өйө-санаата уһуктан былыргыны хаһыы саҕаламмыта. Ол иһин буоллар наара суох туһунан Георгий Васильевич ыстатыйа тахсаарын кытта ааҕан баран киэҥ кэпсэтиилэр буолбуттара. Онтон мин ону ааҕан бараммын бу наара суох туһунан наһан тириһирэй эбит. Оттон истэр этим буолла. Туохха маннык хурук дьэ бу таҕыста дьэ мин ону маны кэҥэтиэххэ наада эбит уонна бу нэһилиэкпит кырдьаҕастара билигин тыыннаах эрдэхтэринэ кинилэри кини кытта алтыспыт, билэр-көрөр дьоннор баалларыгар киирэн хомуйаммыт, олор кэпсээннэрин хомуйан кинигэ таһаарыахха эбит диэн бу маннык брошюра бэлэмнээбитим дии. Ити тоҕон үс сыллаах этэ, мин редакция үлэлии сылдьар этим дии. Онтон ол кэнниттэн дьэ кырдьык даҕаны туохтар уларыйыылар киирэн барбыттара дии. Сүрдээх интэриэһинэй баҕайы, той тегин ити кэнниттэн көр-күлүү нары суох театра нары суох аатынан тахсан кэлбитэ. Алексей Павловтаах туох да манна дьон сэҥээритин бөҕө ылбыттара, үөрүү-көтүү бөҕөтө булбуттара. Онтон аны ким Николай Неустроев диэн оччолорго Суотту баһылыгынан үлэлээбит киһи кинилэр ыҥыран ылан баран бу биһи киһибит диэн темаҕа кэпсэтии буолан анаатах наары суох төрөөбүт үөскээбит өтөҕөр тахсаннар онно сэргэ туруорбуттара бу Улаах диэн алааска кини төрөөбүтэ диэн көрдөрбүттэрэ ол кэнниттэн наара суохха кырдьык бу туох интерес өссө туохтаабыта көдьүйдээҕи да ол кэнниттэн аны туран буоллар били театрда бу уһуктан кэлбиттэрэ өссө оттон кырдыл гиэнэ ол онтон тахсар этэ буолла наара уһуктугунан ол гынан баран ол кэнниттэн дьэ хамсааһын бөҕөтө буолбута возвращение наара уһуоха диэбит курдук театрга туран киирэн барбыта өссө уонна ыстатыйалар бөҕө тахсыбыттара хаһыакка оччотоох уларыы кэмэ буолла дьэ хаһыаттарга Ону наһаа үчүгэй этэ. Онтон туран буоллар мин бу наара суох туһунан өссө кэҥэтиэххэ сөп эбит диэн темаҕа 2014 сыллаахха Турцияҕа Болу диэн куоракка Көр Огулу диэн эмиэ түүр омуктарга сүрдээҕин билиниллэр көр көрдөөх-нардаах киһи фестивала буолар эбит. Үстүү сыл буола-буола ыыталлар эбит уонна аан дойду түүр омуктара баран да түмсэннэр дьэ кини аатынан. көргө күрэххэ күрэхтэһэллэр эбит курдук. Онну тииһэ дьыллаахпын. Онну тииһэ дьэммин көрбүтүм уонна бу кырдьык даҕаны тыл өс күүһүнэн бу норуотугар туһан оҥорор уонна этэгэ итэҕэһи быһаҕы саралыыр көрдөөх күүдээх киһи биһи эрэ киһибит буолбатах эбит биһи киһибит оруобуна кини курдук эбит диэммин аан дойдуга хайдах маннык дьоннор бааллар дуһуохтар диэн Харжана тренертон бары билээппит да аны шут Балакирев диэн Петр Первый туга суута бар ди ол киһиҥин ону түмэммин олору мунньаммын үөрэтэн бараммын бу ити Харжана тренердиин адьаха биллэр буолар аан дойду биллэр ол гынан баран түүр омукка көр оҕулуһаҕа биллэр киһи суоҕа эбит дии санаабытым онтон биһиэхэ туран буоллар бу наара суох Олох кинилэр курдук киһибит уонна бэйэтэ даҕаны оттон ити дьикти киһи. Ити Илья Танаһарда туох даҕаны саха дьонугар көр-күлүү, дьээбэ-хообо, оттон ити жанры бэйэтэ төрүттээбит туохтаабыт киһи буолла дии. Бэйэтэ интэриэһинэйэ диэн икки үйэ олорбут киһи. Кини уон ахсыс 19 үйэҕэ 42 сыл олорор, онтон 25 үйэҕэ эмиэ 42 сыл олорор дии. Ол иһин буоллар бу кэм устата кини үйэ уларыйар кэмигэр сүрдээх улаханнык ити этэргэ диэри туох норуокка биллибитэ иччилиги очолугу сурук бичик хуата буолла дии. Ол гынан баран кини тыл күүһүнэн уонна олоҥхотунан, дьээбэтинэн, хооботунан олох итэҕэһин быһаҕын сарылааһынынан дьарыктаммыт киһи буолан кинини дьон норуот наһаа билбитэ. Билбитэ Ол гынан баран отону ити драма 2906 сыллааха турар бэрт киһи Бэриэт Бэргэн диэн драма тураллар онно Наарыһу бэйэтэ оонньуур онно Никоподев таах Баһылай Никоподев эмиэ оонньообута бытта Кулаковскайдар эмиэ оонньообуттара ити кэнниттэн дьэ туох баар саха иһинэн бу драма тарҕанан итиргилы постановкалары норуот бэйэтэ постановкалары оҥорон киирэн барбыта дьэ. Онон театр төрүттэммит сылын ити быйыл президент тохсунньу тохсунньу алта күнүгэр биллэрдэ сылайа билиэхпит диэн ол наһаа үчүгэй эпти. Онтон ол театр постановката бу наара бэрт киһи бэриэт бэргэн диэн олоҥхотуттан саҕаламмыта дии. Онон ити биһиэхэ сүрдээх элбэх этэргэ эппиэтинэһи уонна тугу биэрэр буолла дии. Биһи төһө билэбитий бу киһини наара уоҕу уонна кимий тугуй диэн темаҕа сөкөптөтүөхпүн наада. Ол иһин буоллар ким мин сүрдээҕин махтанабын ким Суотту урукку баһылыга Василий Никонтьевич ыҥыран ылан миигин ыҥыран ылан бу наара уох туһунан кинигэҕин туохтуохха диэн саҥардаммыт оҥоруохха диэн ордох билбитэ инньэ гынан материал бөҕөтө оҥорбуппут ол онно бу элбэх баай сиргэ сылдьыбыппыт бу маннык туох материаллар хомуллубуттар эһэ манна үс папка материал хомулунна наһаа элбэх материал хомуллан онтубутун түмэммит кинигэни бэчээттээн дьэ бу бэлэмниэхпит диэммит сырыттахпытына Ити икки Бэйэтэ тыһыынча бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Итиннэ материал хомулунна, сирдээх элбэх. Кэмэ кэллэҕэ буолуо. Билигин даҕаны хомулла турар, билигин даҕаны баар дии буолла дьыбат да. Тахса турар хомойуох иһин бу туохпут кинигэбит кыайан тахсыбакка хаалбыта, тоҕо этэгин ыарахан кэмнэ көрбүттэр уонна үп-харчы суох буолан хаалла диэн Василий Никонтьевич дьэ тохтотон эрдьиммыта. Балай да улахан кинигэ тахсыһы. Наһаа улахан кинигэ тахсыыта дьиҥэр буоллар объема элбэх улахан 200 страницалаах как минимум булуохтаах. Итини буолла мин Саха театрыгар сылдьыбытым, Наара суох аатынан Көр-күлүү театрыгар Алексей Павловтаах эмиэ сылдьыбытым. Ону Алексей Павловтаах то дииллэр дии көр-күлүү театры биһи дьоммут буоллаха тиэмин кэпсэппиппэр үөрбүттэр аҕай уонна кырдьык биһи Наара суох дьон ааппытын сүрдээҕин суохтубут. Дьон-сэргэ наһаа ылыммыта уонна наһаа кэтэ дьон көрөр этэ диэннэр сүрдээҕин үөрэллэр. Уонна бэйэлэрэ эмиэ кинигэ таһаарбыттар эбит кинилэр. Наара суох ол оччотооҕу кэмнэрэ буолла, туохтан кэпсиир буолла дьыбат да. Наһаа үчүгэйдик инньэ диэбитэ уонна дьэ бу биһи өйүүбүт диэн бу кинигэҕэ кини бэйэтэ туһунан ол театр туһунан эмиэ ыстатыйа бөҕөтө биэрбитэ, көмө бөҕөтө оҥорбута ол иһин мин Алексей Павловка сүрдээҕин махтанабын диэн. Онтон туран буоллар Павел Васильевич, бу саха норуотун суруйааччыта Иван Гоголев-Кындыл суруйбут Наара суох айымньытынан спектакль Саха театрын сыанатыгар 1965 сыллаахха олунньу сүүрбэһиттэ күнүгэр турбута. Туруорааччы режиссер Федот Потапов салалтатынан тыйаатыр бастыҥ артыыстара оонньообуттара. Наара суох оруолун Илья Находкин толорбута, онтон Баачыкааны Яков Кычкин оонньообута. Наара суоҕу көрөөччүлэр олус биһирээбиттэрэ уонна сөбүлээбиттэрэ диэн бу архив сюжета бар биһиэхэ. Дьон бу наара суох диэн көр-күлүү театрын курдук саныыр. Бу театр аатыттан не саныыллар бөҕө буллаҕа дии. Ол курдук биһиэхэ бу үүнэр көлүөнэ театра, саха театра наара суоҕу туруоран тураллар эбит. Хөп, онтон архив сюжеты биһи телевидениебыт архыыбын пуондатыттан быһа тардан көрүөҕүн. Ол кэнтэн кэпсэтиэхпит. Күн хайатын саһарҕата хомурунньукка Иван Гоголевы кытта бииргэ алтыһан үлэлээбит айбыт доҕотторо суруйааччылар, общественнай деятеллэр, чугас дьоно ахтыы оҥорбуттара бэчээттэннэ. Бу киэһэ театр сыанатыгар кинигэни үөрүүлээх билиһиннэрииттэн саҕаланна. Оттон Наара суох спектаклы Федот Потапов туруоруутунан Ефим Шапошников сценографиятынан чөлүгэр түһэриллибитинэн премьера буолла. Сүрүн оруоллары эдэр сүһүөх артыыстар толордулар. Наара суох обраһын эдэр артыыс Россия государственнай бириэмийэтин лауреата Иннокентий Луковцев бэрт табыллан оонньоон, кырдьык да талааннааҕын, бу иннинээҕи ситиһиитэ түбэспиччэ буолбатаҕын дакаастаата. Көрөр этим тугу комедияны оонньуур ыарахан эбитэ. Олох лаппа ыарахан эбит. Зрителин кытары общение общение зрителем бытта. Ну олох ыарахан быһыылаах гынан баран билин зрительгэ тахсыах хаҥа тахсаары турабыт. Онон туох буолара оннора көстөрө бул. Дьиҥинэн бу наара уоҕа диэн олох кырдьык наара уох киһи. Норуокка дьиҥинэн бу Суоттуга төрүүһүтүбүт киһибит. Онтон суотуттан манна күрээн кэлэн баран ти хабаахтары хабаахтары кэрийэ дьон кэпсээн ипсээн онно ти дьон тугар манна хаалан хаалбыт персонаж отон киһи буолла ону ти хөргүтэн туругуттан дьигинэн ити эттэхэ буоллаҕына туох баай киһибит дэгиттэр талааннаах олох Бу киэһэ сыанаҕа артыыстар Иннокентий Дакаяров, Дмитрий Михайлов, Наталья Степанова, Мария Осипова дьиҥнээх комедияны көрдөрдүлэр. Дьону күллэрэн, санааларын көтөҕөн улаханнык астыннардылар. Спектакльлэр туран ааспыттар эбит, ол курдук этин харыптын курдук 65 сыллаахха, тоҕуһун тоҕуһун тоҕус сыллаахха иккис иккис тыына Иван Гоголев Кындыл Наара Хуох диэн айымньытын ити биһи театр сыанатыгар турбутун хаха иһэрин көрөөччүлэри бары көрбүт буолуохтаахтар ди. Мин эмиэ холобур көрөн олоробун ди. Онон ити Наара Хуох диэн бу айымньы быһыытынан кини таххан турар. Ол эрээри бу оруобуна бу Петр Амосович Охлопков Наара Хуох туһунан диир эмиэ бу кини литературнай бэйэтин сюжетин оҥорон, окрас киллэрэн, дьүһүйэр тылларын туттан били бэйэтин айымньыта диэххэ сөп. Онтон дьиҥ бу биһиги олох олох утуйан олохсуйбут Петр Амосович Охлопков бу чахчы Суотту нэһилиэгэр Уулаах диэн алааска үөскээбит биһи бу Сахабыт сиригэр Сахабыт сирин улуустарын кэрийбит бэйэтин ырыатын хоһоонун иһитиннэрбит киһи буолар. Онон кини надо было. Вот биир оҕолоро бу туохтаатыбыт маннык памятник оҥоруохха сөп бу мин илдьэ кэллим систэрин Маны Василий Иванович Омусов туохтууларын олордоҕуна Уһун Күөл кыыһа бэйэтин баҕатынан оҥорбут эһэп. Оксана Гуляева диэн аатта эдэр баҕайы оҕо тука кини бэйэтэ маннык оҥорон нары хуо маннык оҥоруохха сөбүт диэн бу буоллар Харжан Сиридиин били өсүрү таннары миинэн иһэрин курдук саха уһун таннары миинэн иһэр олоҥхолоон иһэр саха оҕонньоро. Ити памятнигы туруоруохпутун баҕарабыт. Онуттан Суотту баһылыгын кытта, улуус баһылыгын кытта билигин кэпсэтии баран турар. Аны бу кинигэбитин таһаараары онно эмиэ дьэ били туох үп-харчы хомуйуута уонна материал хомуйуута билигин даҕаны бара турар. Онон оттон юбилейын көрсө биһиги 2008 сыл иннигэр бу кинигэни уонна бу памятнигы туруорар баҕалаахпыт дии усалданнар. Үчүгэй. Олус бэрт буоллаҕа дии. Оттон бу холобура бу хомурньуккар кини кэпсээннэрэ буоллаҕа дии. Хас Кини ахтыылар. Кини туһунан ахтыылар. Ээ, ахтыылар эрэ киирдилэр. Ити хаамай үчүгэй диэн итиннэ биһиги тоҕуон сыллаахха баар наара кытта алтыспыт, кинини көрбүт, истибит, билбит дьоннор кырдьаҕас оҕонньотурбут хуруллан хаалбыттар дии. Ахтыылар хуруллан хаалбыта. Ону мин наһаа туохтуубун онтон астынабын сөп. Онтон билигин буоллар, билигин кэпсиир дьоннорбут эмиэ бааллар сөп. Ол гынан куоттараары гынныбыт, биһиэхэ куоттарбыппыт наһаа элбэх сити. Суруммакка хаалбыппыт, билиэтимэккэ хаалбыппыт наһаа элбэх. Онон быйылгыта хаалан биһи ити экспедициялары оҥороммут нэһилиэктэргэ сылдьан наара уһуктуунан өссө элбэх материалы хомуйар. баҕалаахпыт дии. Музейдарга баара буолуо. Нэһилиэк музейдарга. Инти этиибин билиһитэри эппэккэ олоробун ди. Онтон дьиҥ олорон ааспыт киһи 1858 сыллаахха төрөөбүт бу Уулаах алааска Уус Алдан улууһун маннайгы Суотту нэһилиэгэр Уулаах алааска төрөөбүт киһи диэн. Онтон билигин бу кини дьоно эргэтэ бааллар дуу диэн эмиэ истиэхтэрин баҕараллара буолуо. Ол курдук биһиги бу нэһилиэкпитигэр кини сыдьааннара, кини бырааттара Охлопковтар, кини фамилиятын ааттата сылдьар бу ыччаттар бааллар билигин. Ол иһин онтон интэриэһиргиир бу чинчийээччилэр даҕаны бу биирдиилээн дьоннор интэриэһиргиир буоллахтарына онтон бу биһи нэһилиэкпитигэр кини аатын ааттатар оҕолоро, аймахтара бааллар диэххэ Охлопковтар. Онтон биир эмэ бу маннык көстүүгэ НБК холобур биэриитигэр баҕар кини дьиҥ аймаҕын ыҥыраҥҥыт манна кэпсэтириэххитин сөп буолуо. Онтон бу кэлиҥҥи биһиги аймахха ийэм өттүнэн да бу наһаа чинчийэр эмиэ дьонноохпут, аймахтардаахпыт. Онон ити архив пуондатыгар үөрэтэннэр, аны туран мин хос эбээм Охлопковтар кыыстара буолан кэлэр. Оччотугар буллаҕына бу Охлопков диэн фамилиятынан бу мин хос эбээм наара суох аймаҕа буолан таххар. Ол эбэм. Аны мин эбэбинэн бу миэхэ кэллэҕинэ мин аймаҕа буолан олорор курдук буолабын эһиэхэ. Онтон бу бу аны бу маарын эппитим курдук мин убайым ол Георгий Васильевич Васильев 1912 сыллаахха төрөөбүт киһи. Ол иһин 12 сыллаахха төрөөн бу Наара Уоҕу кытары тэҥҥэ алтыспыт киһи буолар дии. Ол иһин кини суруйуута, кини этиитинэн бу өтө көрөр бу ойуун аҥардаах киһи диэн. Ол иһин бу тоҕо кини дьону бу күлүү гынарый, тоҕо бу ойуттары, бу аҕабыыты тоҕо ити сэмэлиирий диэн көрөр буоллахтарына, кини өтө көрөн бу дьон сымыйанан кырдьыгы холобур самнараллар диэн. Ол иһин ити кини тугунан эмчит быһыытынан кини олоҥхоһут быһыытынан уонна кинини кини өтө көрөөччүнэн талааннаах сүдү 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 киһи төрөөн үөскээн ааспыт эбит диэн мин этиэхпин Отону этэбин дии мин туох сен холобура билигин Наара Хуоҕаатынан биһиги олох улахан бу национальный геройбут быһыытынан Манчаарыны таарбыт курдук холобура Манчаары аатынан ити оонньуулар бааллар буотта дии ол курдук холобура көр күлүү театрдарыгар туох тэриэхэ миэхэ бэтэ бэтэ күрэх тэриэхэ бэтэ Наара Хуоҕаатынан диэн оту биһиэхэ улуус аайы нэһилиэк аайы ити көөчөөн көрдөрө бээди бэтиэхэлэрэ эҥин диэн курдук наһаа элбэх көр күлүү көр күлүү өрүттэр дьоннор бааллар только олорго аналлаах биир үчүгэй күрэх дуу туох дуу маннык тэрээһин республика таһымнаах баар буолар буоллар биһи сүрдээх үчүгэй буолуо диэн баҕарабыт дии холобура. Сөп уонна буолларыттан биир Үчүгэй, сөп. Кинти ыалдьыттарым олох кэпсээннэрэ алҕанан барыах курдук, чааһы даҕаны толоруохтарын сөп курдук. Онтон бу умсугутуулаах үлэҕитигэр диэхпин баҕарабын. Умсугутуулаах үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны бу үбүлүөйдээх сыла кэлэ туруо дии бу икки сылынан этэргэ курдук. Ол иһин онно эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Хайаан даҕаны кинигэҕитин, ону памятниккытын олоххо киллэрэ диэн баҕа санаабын диэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриини түмүктүүбүн. Аныгыс пятницаҕа көрсүөххэ диэри чэгиэн буолун, доруобай буолуҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ.